lư mình nhiều mình nhiều muốn ខ្ញុំបានស្វាមរៀងមុនតិចទៅឬក្រោយបាទអរគុណបងប្អូនតាមតាមទៀតសូមបងប្អូនរក្សាការស្ងាត់ស្ងៀមគ្រប់ទាំងសិលហ្វូនកាត់បន្ថយយើងនឹងស្ដាប់តាមទូរបស់តាមគ្រូសូមជួយបាទអរគុណ សូមជម្រាបសួរដល់លោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ក្នុងព្រះគុណព្រះម្ចាស់អរគុណព្រះអង្គនៅថ្ងៃនេះដែលព្រះអង្គប្រទានអភ័យឯកសិទ្ធិឲ្យយើងបានចូលមកចំពោះព្រះអង្គដើម្បីនឹងថ្វាយបង្គំព្រះអង្គជាមួយគ្នាដោយការស្ដាប់ព្រះបន្ទូលហើយសូមឲ្យយើងបានយកព្រះគម្ពីរមកហើយសូមឲ្យអស់លោកអ្នកបងប្អូនបានបើកជាមួយខ្ញុំទៅក្នុងគម្ពីរហ្វីលីបជំពូក ពីលីបជំពូក4ខ7ដល់ខ7ប្រាំពីរប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយើងពិចារណាព្រះបន្ទូលព្រះអង្គនៅទីកន្លែងនេះហើយខ្ញុំដាក់ប្រធានបទបងប្អូនឃើញប្រធានបទនៅទីនេះប្រាប់ថាអំណោយសម្រាប់បេសកជនរបស់ផងយើងឬក៏អំណោយទៅដល់បេសកជនរបស់ផងយើង ដោយហេតុខ្ញុំនាំយកព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គពីបេសកកម្មបានជាខ្ញុំនាំយកព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គអំពីបេសកជននេះដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានដឹងហើយបងប្អូននៅក្នុងគម្ពីរហ្វីលីបបួន4នេះនៅក្នុងគម្ពីរនេះបានប្រាប់ឲ្យយើងបានដឹង ហើយមានគោបំណងលោកស្វាមពលបានសរសេរទៅកាន់ក្រុមជំនុំហ្វីលីបគោបំណងជាចម្បងរបស់លោកពលក្នុងការដែលគាត់សរសេរសម្បត្តិនេះទៅដល់ពួកជំនុំនៅទីក្រុងហ្វីលីបដើម្បីអរគុណដល់ពួកជំនុំហ្វីលីបនៅអំណោយដែលគេធ្វើមកដល់គាត់ក្នុងការដែលគាត់ជាប់ឃុំឃាំងនៅក្នុងទីក្រុងរ៉ូម បងប្អូនគាត់នៅទីឃុំឃាំងគេឲ្យគាត់នៅដោយឡែកហើយមានតិហ៊ានមួយយាមគាត់ហើយពួកជំនុំមនុស្សទាំងអស់អាចមកឯគាត់ដើម្បីនឹងទទួលដំណឹងល្អពីគាត់បានអានេះនៅក្នុងទីឃុំឃាំងប៉ុន្តែគាត់បានឆ្លៀតឱកាសនេះក្រៅពីការអរគុណគាត់ឆ្លៀតឱកាសនេះដើម្បីរាយការណ៍ពីស្ថានភាពខ្លួនរបស់ផងគាត់ពេលដែលគាត់ចប់ចប់គំឃាំងនៅទីនោះហើយគាត់បានលើកទឹកចិត្តដល់ពួកជំនុំឲ្យឈួមមមួនពេលគេប្រឈួមមុខនឹងការបៀតបៀនពីព្រោះបងប្អូនការបៀតបៀនគាត់ថាដោយព្រោះគេគាត់ទទួលការបៀតបៀននេះបានជាដំណឹងល្អផ្សាយរហូតដល់ក្នុងវាំងតាមទៀតដូច្នេះយើងឃើញថា គាត់ដាស់តឿនពួកជំនុំឲ្យនៅតែឈួមមមួនហើយនឹងមានអំណរទោះបើកាលៈទេសៈអ្វីកើតមានក្នុងជីវិតក៏ដោយនៅតែមានអំណរជានិច្ចក្នុងព្រះម្ចាស់ហើយគាត់បានដាស់តឿនជំរុញឲ្យពួកជំនុំបានបន្ទាបខ្លួនហើយរួបរួមគ្នាតែមួយហើយមានពាក្យហើយគាត់បានសរសើរពីធីម៉ូថេ គាត់នឹងចាត់ធីម៉ូថេហើយនឹងអេប៉ាប្រូឌីនឲ្យត្រឡប់ទៅឲ្យក្រុមជំនុំហ្វីលីបវិញហើយគាត់សរសើរពីធីម៉ូថេថាគាត់ធីម៉ូថេគាត់យកចិត្តទុកដាក់ចំពោះពួកជំនុំហើយអរគុណព្រះអង្គហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះសោះគាត់ឲ្យប្រយ័ត្នគាត់បានដាស់តឿនពួកជំនុំហ្វីលីបឲ្យប្រយ័ត្ននឹងពួកឆ្កែអូបងប្អូនរឿងធ្ងន់គាត់និយាយពីរឿងពួកឆ្កែនេះនឹងពួកអ្នកប្រព្រឹត្តអាក្រក់ ដែលគេចូលមកបង្រៀនក្រុមជំនុំនៅទីនោះពួកគម្ពីរប្រាប់ថាពួកកាត់ស្បែកខ្លែងខ្លាយបាទខ្ញុំជឿថាពួកសាសយូដាដែលគេនាំយកក្រិតវិន័យទៅគេឲ្យដូចថាទៅបង្រៀននៅទីនោះដូច្នេះហើយគាត់អរប្រយ័ត្ននឹងពួកនោះអរគុណព្រះអង្គបងប្អូននៅថ្ងៃនេះ
Dân nâng phía chá nào phía ẩm náu xâm rạp bần đài xâm rạp bê sạc chuân ẩm náu xâm rạp bê sạc chuân rô bọc phong dân. Dân mong hàng sẽ kê sơ lạnh rô bọc phong dân đào cà ảo. Phía bán mong hàng sẽ kê sơ lạnh rô bọc phong truân đào trò tiên bởi đê chú bọc trà rô bọc phong truân mọc đào dân. Bê sạc chuân mong hàng sẽ kê sơ lạnh rô bọc phong kê đào cà bọc ra đào phía ẩm chạc. Dân cua mọc trăng trong cả chuối đào nét bòm ra rồi bòm phong phía. Ta cả chuối bòm bênh sẽ cái đây trao cả bê sẽ cả chuẩn ní giang đôi mà đây. Miền cả bài giang là dân phía trang này chung mùi nế. Tì mùi cả chuối bê sẽ cả chuẩn bằng hàng tha dân vô chất tục đạo. Chúng bố kể. Tì bì cả chuối bê sẽ cả chuẩn bên đây ta bê sạc chuẩn cua từ tuôn ban ẩm náu rồi bọc phong dân. Hào tí bảy cả chuối đó bê sạc chuẩn bằng cá ơn rừng quân đó nâu ở cá trên đây. Một bài là dân từ tuôn bà mình tu phán xâm bọc ôn bà ngợp chúa à thịt tham chung với chồng mình tỉnh. Rồi mà chạy chế bà này con bà ngài con xôn dân quát tâm yên rồi bọc phong bà ngài con cả đào châm nào tôi bằng công dân chồng. Hãy xô bà ngài con bàn báo chất bà cùng nết bà sẽ tế mà đây tôi muốn cùng dân nhóm ở vua sẽ đây ở chắc nông phê bình tu đại dân nhóm nâng phía chào nà chung mùi kìa số bà ông mình tu mà càng tôi muốn cùng dân nhóm hai xong chúi ai tôi muốn cùng bàn lư phê bình tu rồi bỏ phòng bỏ ăn ở tôi muốn cùng bàn vua sẽ đây ở chắc nông phê bình tu rồi bỏ phòng bỏ ăn hai xong ở tôi muốn cùng bàn cùng nót chăm phê bình tu rồi bỏ phòng bỏ ăn nông nông chất rộng tiền dụng tàu rộng phân kết, rộng tiền bà phân tạm nông chí vết chế riêng rõ ngài. Ô cùng bà ăn, hãy xúc rõng chú ý, tôi mừng cung đại chí nếp bà ra bà ăn xong, hãy tôi mừng cung miền bà nhà là muôn, nông ca cắt sài tạm bà bình tù rộng bà phong bà ăn. Hãy tôi mừng cung bàn cắt sài bài trăm trâu đại bà ăn sọc hà tây. Ôi bà bình tù ní chìa bà bình tù đại bà ăn trọng sọc hà tây miền bình tù mập càng của chùm nông rộng bà cũng tụ xong nên là bà niêm bà Giê-xu Christ. Học con bà ăn xong bà chơi cười chóc. Học con truân, ai lâu xong bà dân bà ơ, chúng ta tin mùi. Ông nào xong rạp bê sạc chuân rô bọc phòng dân, rồi có ông nào đo bê sạc chuân rô bọc phòng dân. Chỉ cả chuối bê sạc chuân, chỉ cả chuối bê sạc chuân, bằng hai thai dân vô chất tục đại trong cuộc kể. Bọc ôn, bởi dân mơ nông nông cực vì Philip, Philip chung buôn khó đọc. Nông nông khó đi, bàn bạc thả. Nhóm miên sẽ kể ông nó chìa khlăng nông pro ông mà chắc. Đói pro ai lâu ní, nè rọt nìa bàn nức đọt nhóm làng vinh. Nè rọt nìa bàn lực nức đọt nhóm chìa nịch đài. Tài hộp ọc cả miên. Bọn con khơi bia đại gọt bàn này dì ấy. Bàn sơ xê tôi càng trông chân ông Philip nào tìm ní thế. Dân khơi thả gọt và thật bắt mẹ ông nói chìa khlạm đòi bước ở lâu ní vua chùm nông Philip bàn nâng bàn nâng đòi quát làng về về đại quát chọc cục đòi bước đầm lăng ở nào rốn hai thầm đá tọc chọc nào tì mình tì không khen trao ca lôi chùm nái lôi xong rạp chùa tì cái lãnh hai chìa bị xác qua ai phơ ca bàn lúc bố bóng phôn đang hai thác rút tiên cái lãnh này qua tàu xài một lần ổ và phơ ca trên trăm chi vật phong hai bóng ra về phong bọn ta nấu tiên ích và chọc không khiến hai phụ chùm nông nào Philip bóng ôn phụ chùm nông nào tì krong Philip cứ chìa phụ chùm nông đà nào sọc mà xì đồn nào sọc rồi nó khai mà xì đồn nó ai hai phụ chùm nông nào tiên ích chìa phụ chùm nông đà đại lộ bán tàu pro ca tâm lân lộ bọn phôn đang hai thà về đại lộ trong chỗ tàu tàu sọc tàu sọc à xí hai prong ăn ăn nhạt áo ấy prong bàn áo quạt bàn tàu ai sọc mà xin đồn hai quạt bàn tàu đó tì nông môn bố quạt chỗ tàu tì krong Philip ní ai đại bọn trai bình nét đại bọn phôn đang quạt mô lì đìa nữa chia bạn các bạn phê bạn bạn chất niên ở bạn tự tu chưa đọc rõng hai niên trong cửa xa niên bạn tự tu chưa rõng hai mình tay bằng nào sắp nào thì nó bằng ôn đăng khắp rõng bằng bạn rơi khắp trong cửa xa mê phúc không mùi tiền nữa
Ta kì biên biên đó quát, đó là lục Paul hay những xì lạc kì quái hay kì đại quát trong cục. Nào tình nông, hay dân khơi thà kê bàn ả tư thang, hay chiên sơ sàn càng quán cục rô bạc láng, hay mê phục công chọn xâm lạc luôn phần tay, lục Paul thà không ao xâm phương bạc luôn ai dân nào tình đi tệ. Hay mê phục công nông quát bàn xua thà lục cháu hay ta trông thua giam mây ở bàn xâm phương phòng. ไอ้ลูกพ่อบังปราถ้าเอาชื่อดาวเปรย์สุกฤตเอาโน่นเนี่ยหนึ่งบางสองครัวพร้อมเตะกรองครัวซานเนี่ยตายไอ้ยิ่งเคยท่าเมียนเนี่ยเราเตะเตี้ยแต่บางตัวชื่อพร้อมเราที่กรองฟิลิปนั่งปั้นตาเนี่ยได้เรากรองฟิลิปนั่งเจี๊ยกรองชิโนมุ้ยแต่ได้เจี๊ยกรองชิโนมได้ยุบเจ็ดตุกได้ช่วยตอนเนี่ยบ่มราเปรย์บอกโอนเปย์แต่ เปย์ได้ลงโปลบานใจปีที่กรังฟิลิปเต้ากัดบานปราบเอาเกบังได้บ่บ่โปลเมืองนักนังฟิลิปนักนังฟิลิปจมพุกมวยคอปรามกาได้กัดช่วยนี่เมนเกลเลอร์ดมบงเต้ปัตเตเกบานยังเคยทาปีมดเกตลอดบานช่วยลงแต่ดังฟิลิปจมพุกมวยคอปรามปราบทาดอยพรัว จำนายดานิเอลรอบนี้บังช่วยขนมดำนางหล่อจับตังปีไงดำบงดอกรับดอกอะไรนี่เมียนในไทยตังปีดำดำบงพวกกรมชนฟิลิปบังช่วยไปสกัดชวนพอคนดังโลกโปลเก็บของโลกโปลไทยนึงสิลาเอาตัวสนะดำเตี้ยเกย์ไทยพอริพกเราช่วยหนึ่งเกย์ไทยเก็บบังช่วยทางปีดำบงดอกรับเมาเก็บช่วยเชื่อมันโตดอกไปสกัดชวน ปีโปรเกตังทาเกเมียนจำนายนองกาบำราเปรียจมวยหนึ่งเปสกัดชวนบอบอ้นยืนแต่นาตินี้ก็ยังโดยชนะได้ยังออกคนสำหรับบอบอ้นนาตินี้แต่บานควายดงวายเปสกัดกรรมยังรอดทายยังควายดงวายสำหรับเปสกัดกรรมเครดิตเฮาเครดิตคอมมิชชั่นฟันบอบอ้นควายดงวายนี่คือสำหรับการเงียเลิฟพิภพโลกเต็มมู เนี่ยดาวเปสกัดชวนตบสายดังออเลอร์พิภพโลกเต็มมูลเกตเตากาทาวิกาดีไอมวยจำนายแต่ยังบานควายดีไอแต่ไปทัวร์กาพรามเราเลอร์พิภพโลกเต็มมูลรวมเตียงขมายได้ขมายเยอะคือเจ็บพอคลายในเปสกัดกรรมบอกอัดเมียนเปสกัดชวนเตาสายดังออสรถขมายบอกผมจะทะเยอะบานประตูจิ้วเปรย์ได้บอกอัดนี่วันใต้ออกคนพร้อมต่อกลัวเมียนเนี่ยช่วย ช่วยโดยเกช่วยเกี่ยวกับการสำหรับกวดกวงเอาไปสกัดชวนตบสายดังนั้นอ๋อเราเก่งไฮปานเชียร์เมียนเนี่ยเชื่อพร้อมเราประเทศเยอะเกี่ยวกับตามสายดังนั้นอ๋อปวดทางคริสเตียนมิสเนอรี่ลานี้อะไรย้อนนี้เราไปเยี่ยนนี้ปานตบสายดังนั้นอ๋อมดน้ำบ่งเราสกมาเราชนะมาปานประมูลเลยมาเพย์ใบเราโฮต่อมา ไอ้สอบไงเราแต่เมียนมิสเซนเนอรี่อะไรเราสอบมาเยอะได้ช่วยสายดังนั้นออดอตินุได้ไฮเมียนเป็นสกัดชวนขมาเยอะจึงจะทำเมียนปีครูซาดันเราตินุไฮชัวบนซื้อไฮนังไฮนังบนเลยกรมครูซาปีนุจะจุดเยอะมาออกคนพร้อมบอมอมยังเคยท้ากรมจุนฟิลิปดักจำ ปีปีสกิริสมอตรองระบบพองโลกโพลขนมกาบำราเปรียดอลปูเก้โลกบานโลกได้โลกบานบำราปรองดอกขนมปูกรมจุนฟิลิปโดยใช้เกณฑ์จำปีกาตายเกบานเฟอร์โลกโลกโลกโพลไทยนึงสลับบานเฟอร์ไปสกัดชวนบานเฟอร์รวมเตียงปีมอนุคือเมียนที่มดเทเต่าจมวยได้โดยใช้ยังเคยท่า โลกบานตูนเมียนเก่โลกโปบานตูนเมียนดอกปูจุนนมนาฟิลิปกัดบานตูนเมียนภาษาสกเรย์ไว้ในรักเนี่ยบานเรียนบานตัวตูนบานลื้อให้เคยขนมขยมโจประพฤติตามสกเรย์นุเตียงนุโจโดยใช้เปลี่ยนในสกเรย์สกสารตรวงหนึ่งกวนเอาจมวยหนึ่งในรักเนี่ยไปยังเมื่อนักนองจมพุกบุญได้ยังบานอ่านจมวยเนี่ยบานปราบเยอะอย่างเราชอบโดยใช้ยังเคยถ้าโลกบานเฟอร์กมรู้อย่างละอ้อดอกปูจุนนม
Tôi bảo lộp nào rìa phê khai chì mùi kê. Bạn ta cầm chân ông này bằng chùi đo lộp. Ô quân phạm chùi xe kênh đau ca lộp. Ây lao dân mơ. Bùa chùm nông nào tì ní, kê miên chết smọt trăng. Kê nâng chăm phí xe kênh smọt trăng rồi bảo phong lộp bồn. Hai kê chọn măng hai ca đăng côn chùm bùa ca bằng rào rồi bảo lộp bồn. Chẳng bàn kia kịp nhà, kịp nhà đồng vài, kịp nhà thạ vị cả, kịp nhà ông nào, tao chui đò lộp. Hay mình tại bằng nào sót, bùa chùm nôn bàn chui phí xe cái đây cầm sót rồi bọc hòn của kê. Bọc ôn đòi ruột kê sẽ lành đò quạt đò lộp bộ. Bọc ôn trong chùm nôn nâu tì trong nâu Philip mình bàn chùm nẹ miền đi. Hai rồi quay bàn chùm dân tấn. Vì bước lúc bố bán sơ xe, tao càng trong chân ông Cran Thô bê đà rây lôi xâm rạp nẹ cro nào tì trong Jerusalem của bó sốt nào trong Jerusalem bê đà miền ọc nọt nó lúc bán sơ xe, tao trong chân ông Cran Thô lúc thả bóng ôn ấy dân nhóm prap ở nhà rộp nhẹ tăng vì bước côn này bước đại bán đoàn màu của chùm nông tiên phần màn nọc sọc mà xì đôn thả cá miền sạch đây tục lùm ba cầm phong tài lọc bóng kê chìa kháng nút sẽ kê ông nó chìa bó đi bó nâng sẽ kê cầm sót tu rực quân rồi bó kê nút bần đá là ở kê miền chết sở thiê đó là lùm trong khi nó nít cỏ còn tài miền chết sở thiê ô côn phụ ăn hay bó bóng ôn mơ đau tí nì trong khi nông nâu sọc Macedon miền trong khi nông Philip trong khi nông Thê-sa-lô-nê đài lọc bó bán tàu pro ca đâm năng là ô nâu tí nông. Hãy bóng ôn dân ta, bóng ôn nâu tí rít nhằm đang thọt ọt miền nền án nẹ bia thế, nẹ khó. Bọn ta chấp làm tăng phí dân bàn thuốc ca, dân bàm ra phụ ăn nọc nông trọng chân đông đi. Hãy dân chấp làm tăng phí chân nằm ở bóng phụ môi rơi cao sẽ phụ môi rồi hô bọt đo sọc ngay. Bọn ôn bàn phái đông vai xâm rạp ca nghe phụ ăn nọc nông trọng chân đông đồng bóng. Bọn ôn bàn phái đông vai phê sẽ cả cắm. Lớ bị phốp lốc, bọn phố bàn chuối đó mài, chuẩn chết mài, đại khoác hạt. Bên đại kỳ khoác hạt thì trâu ca dân chuối, bọn phố chuối đó nào sọc mài. Hay dân khơi thập bê khắc nhằm ọt chọn hiền rây bị bọn phố phong, thì bọn chúng đang thập bọn phố khoác hạt. Vân tay, nên chỉ bọn phố, tôi bọn phố miền chùm này tích rư trao dàn nà cái đó, bọn phố tiên bọn phố đó bọn phố. Ở dân bàn nè. Phở đôi chìa cọm chân ông nào thì cọm Philip đây. Cọm Philip kê quạt nâng trăm phí nè bông ra đà club nằm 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 ôm mọc rạp đó quạt. Đôi chân anh nhìn khơi thà kê bàn chuối bì xe kê đây cũng sót rồi bọc hòn kê. Bọc ôn ta bê xe kà chuột rồi bọc hòn dân đang thà dân dược chết tục đã chụp qua kê rồi tệ. Bê là dân chuối tao kê kê đang thà dân mệt. Dân dân chết tục đạc kê. Bên đây dân phơ sân là bạc bê sơ ca cám dân chuối đón bê sơ ca chuẩn. Dân dân chết tục đạc chung vua kê. Bên đây bom ôn hại nâng nhóm nhau ông nào. Bên đây dân tàu đo protect máy. Bên khắc dân tàu đo cả lãnh bê sơ ca chuẩn. Bà dân bàn chuối ở vay quần tích bình tui đo kê. Dân miên sơ ca đây ông nào đây. Mình mến tại bê sơ ca chuẩn. Xâm rạp nè bầm ra bệnh, tôi bảo cừu đại nào tì nụ. Cừu rực qua nè đất nón nào tì nụ, đại quạt miền cạc quạt khát dân bạc chui đo kê, miền trong này chui đo kê. Dân nhờ ông nò mình tên. Thái kết của miền ông nò, khi ô bà côn đo bệnh, đo bộ bà bố, đại bà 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 tiên đo kê. Ô côn bà ăn, cả chui đo bê sạc chuôn bình chế, bì sạc đây xô lành, rô bò dân trong bộ bà kri, hai nâng nè bầm ra rô bò phòng truồng. Bóng ôn ca bòm ra đòi miên ca liệp bóng cua tự tua bàn ca chuối đòi miên ca liệp bóng này. Cái liệp bóng bóng ôn bê sạc chuôn tự thua ca nô bà tích máy kì riêng chọc mà hào vật chia lại hai kháng xa la cung bì hai kì tàu thua ca nô tì nô kì bán bạc khai là buông tự rôm nâu ấy. Ất miên lơ hết kì bán bạc khai là buông tự bóng lại tiếc hai bóng mà hô bà hàng hai thua ca. Hãy kê smart chất tàu, hãy kê scop chất. Bà bom ôn xua, bê sẽ cạch chuẩn là nâu tì nút xua thà. Bom thua ca bà man chân nằm nâu tì ní. Rịp ôn nâng thua ca bà man chân nằm nâu tì ní. Thì thả thua là hôn.
Kê thơ rồi hốt, kê mình mẹ thơ bà mát chân nam ấy. Miền này thay kê liếp bóng, thay kê đọc bóng ra rồi hốt tỏ tàu. Ô quân phụng, bóng bóng dân nâng chạm tì bà bàn tù rồi bà phong bà Giê-xu. Bê đại bà Giê-xu trông bàn chát của sơ bà phí nè. Ôi kê bàn tàu đàm bay nâng bà ca đàm nâng là ô trúc tì kà lai nà đại bà phong dân tàu. Phong trông bàn chát của sơ bà phí nè tàu hay bà phong tiên là kê miên bà Giê-xu đá. Nâng ông nay lỡ ô tiếng ả ra hơi nâng ai mơ chung ngư râu kia. Hay ôi kê bàn bà ca bà phí nô quốc bà phí hay pro nô chung ngư ai bàn chìa hay pro miên bàn tu tha pro miên bàn tu tha cầm áo vô áo váy xâm rạp khuôn tạm khâu tua chia đầm bong chia đầm băng rưu prạc cái đây có cầm áo miên áo vĩ đại hay chỗ tàu tiên này ná kê rễ tiết nạc nọc tiên kê hay bò rì phâu chung vui nâng kê ấy đại kê đạo nhắm cứ bỏ đi thôi dàn được chứ đâu bỏ bốn dân ăn sau miền chạy khá hàm chạy vậy là dân tâm sau khá mái sợ miền lùi phênh mà thế bỏ tay môn đồng bốn ổn thế bỏng chạy nè bầm ra bỏng ngồi tấu bỏ cả đồng năng lõ kê ổn miền lùi ca ổn miền mà hô bạc hai thế sạ nè nà ta chơi kê ổn sạ nấu hay ổn bỏ đi thôi kê bỏ đi thôi đầu tiên nông hay vô ca bầm ra bỏ đầu tiên nông hay đi ở cha mẹ tên đi cái đăng vì ca từ tua khó trâu nông ca đã chui quất quang và nẹ bầm ra rồi bọc phòng trẻ ở con phó án đôi chú đại bọc ôn ca chui bê sẽ cả chuôn bằng hai thai dân được chết tục đạc trong cuộc kể ở con phó án hay tí phí giờ mời chúng nói tí phí bê sẽ cả chuôn cua từ tua ban ông nào rồi bọc phòng dân dân mơ đọc trong Philip chùm phúc buôn kho đọc mùi tớ kho đọc mùi rồi hốt đọc kho đọc buồn nhóm miên sẽ cái đấy ông nó ở tục nhóm này dê đôi chân em mình mê đòi nhóm khoa khá tê bắt nhóm miên nhóm bản riêng ở miên sẽ cái đấy sân đông rút sân thang nông sân thang rút dặn nhóm lọc trọng ở miên sẽ cái đấy chung yên chung ớ hai quả thlop miên sẽ gây rì rì đại nhóm thlop tiền chai, tiền khliên, tiền miên, tiền khoác nông xa rồi bơ tiền ọ nhóm ai bơ cực tiền ọ ban đào xa bệ kri đại truông chùm ràng cùng lăng đọc nhóm vần tay đại nẹ rọc nia bàn chui đọc sẽ gây cùng xa rồi bọc nhóm nụ bọc bây hà bọc con mơ nông nông khó nì bê sẽ cả chuôn mình men trên nẹ đại chọn bàn tiền rì gọc mà dân thả xôm tiền nụ tê vẫn tại trên nét đại áo của mình bọn ôn lục bộ bản riêng bị bếp đại quốc nâu nông ca lùng bạc cực sân thàn từng ổn bọn ôn mơ nâu tin ít quát bàn miền bộ sát tắc nhóm khlop tiếng miền sinh đại chung yên tiếng ổn khlop tiếng rì rì khlop tiếng chai khlop tiếng khliên khlop tiếng khoát nông xa rơ bơ tiếng ổn hay quát thác nhóm ai khô tiếng ổn bàn đào xài đói xa bà kri truông chùm ra ơn công lãng đó nhóm bọn tay lúc bà này dây tạp bọn tay bà nhẹ rõ kia chui đó sẽ kể đây cũng sót nhóm lúc bà phê hào hay ô khôn phụ ẩn bọn ôn phê sẽ cả chuẩn chế tràn bản riêng ruột lâu nông thà nập hiếp đó lùng bà bọn ôn xua phê sẽ cả chuẩn tàu sọc mãi xua thà nhằm hộp mãi cho chân ấy hộp cả thà cho chân ấy bọc ôn nhạc bọc cho chân ấy mình cho chân ra đấy còn thế phải xa chút nằm bay bóng ra nâu tí nút rau tại riêng nhằm tức ô đồ dương tại riêng bó rì phô áo bay đà dương ai đà sọc dương nhằm cái riêng rút sọc tức ô đồ chơi riêng tốc lùng bạ đồ nâu tí nút tại đồ chơi dương khơn thà phải xa chút chú chân riêng ruộng nâu trong thân nập hiệp đồ lùng bạ miền cái lái khla này cái tập sàn nằm đằng là ó tì khla cái lái khla sưu lên và tập sàn nằm ó nó bắt tay thay sưu nó bắt tay máy có mình sau có ba đè lâu và nó bong bó tập sàn nó thay ó nó liêu thay nó viên nám của bạn đi hãy bắt nó tập sàn nó bị đưa lý ó rồi tập bạn mà thế được chứ đấy bắt tay sưu
Bà bọn con xua mơ cái riêng rồi nào nằm nằm sắp thân ở phía đó là ba. Hai cô bầm non rồi bọn phong kê. Rồi bọn phong bê sẽ cài chuông. Cứ chôn chắp và lưng mà rút bạc bọn. Cô bầm non tại mùi. Đàm bay chôn chắp và lưng mà rút bạc bọn. Chôn chắp tam cạp sai tâm lưng là ổ. Tam cạp bầm ra xên xên. Nhìn khơi tha ca chùm nuôi ở bay xên xên. Đàm bay nâng chôn chắp và lưng mà rút bạc bọn. Nên chỉ có đau rồi bọn phong. Nếu bầm ra bệnh. Rồi bọn phong. Về sự cả chuẩn của anh. Hay bóng ơn sự vẹn bồn club sự vẹn bồn Scott chạy. Tôi tiền trai, tiền clean, tôi tiền miên, tiền cro. Còn Scott chạy nâng chi vật rồi bỏ phòng quá. Về sự cả quầm rồi bỏ phòng quá. Cứ xong khăn chỉ chiên bạ rửa miệng. Hay về sự cả chuẩn chỉ trang bản trai trai vì hai đại kỳ Scott chạy. Bóng ơn bà bom ôn chụp chỉ mới bây giờ chuẩn xua cái grab bom ôn cái scop chết những cá bom ráo kia tua bắt đầu cái lai nhà miền sơn kia đó là bài cái đó cái grab ở dân bản đẳng ở quân pro am chẳng hai ba chỉ dân ta chỉ bu chụp nông nào tí ní dân cua lớn đầm cang cá tại nhà chết rồi bom phong kế cua kế đòi cá chui là miền chết sạt thì chui đại dân ai chui tâm an, chui và vào bê sắc chuột to, rồi có chui đồng vai bê sắc cam đại diện miền ro, ta khai năm năm bây giờ nó bọc phong vậy, ôn phong hay ôm náu nó bọc phong bê sắc chuột cứ rung tiếng sẽ cái đấy ati than nó bọc phong vậy đại, bong ôn nhầm cho ai bong ôn bàn mơ năm năm công pi du han tị bảy kho bầm bơ là kho bầm bảy lúc sở viện yếu hàn quạt bàn sở xe tập tuôn miên đọc của chùm nông áo kê tự tuôn của nẹ bòm ra bè của nẹ bà ca đâm nâng lọ vì bà lúc bàn miên bà xa thật bắt kê bàn chanh đá tàu đòi bà bà niêm truông ách miên tự tuôn là vay phí xa đọc tây lao đồ chân này dân rộng nè trâu chui tùm nông bòm rong đòm nông giảm đục đàm bay ở dân bàn bà ca chìm vui nâng kê nông sẽ kê lệ chỉ cả đa tươn đỏ cua chùm nông ao chuối bằng bánh sẽ cái này trao ca rồi bọc bê sẽ cả chuẩn đàm bay ao dân ai chuối tùm nông bằng rong kế hai dân thua ca chùm vui kê nông sẽ cái này bệnh miền chùm này đồng vai bằng ôn miền chùm này tôi bỏ tịch rưu trả miền chùm này nông ca nghĩa bằng ra rõn nào trọc nông trọng chùm nông nông bán rưu có nào lơ kì phục lâu tìm mù អរប្រគុណព្រះអង្គឥឡូវចំណុចទី3យើងនឹងចូលទៅក្នុងចំណុចទី3ពីខ១០៥ទៅដល់ខ១៧អោពួកក្រុងហ្វីលីបអើយអ្នករាល់គ្នាដឹងថាការចាប់ប្រកបប្រកាសដំណឹងល្អដែលខ្ញុំទៅនឹងចែងពីស្រុកម៉ាសេដូនមកនោះគ្មានពួកជំនុំណាបានប្រកបនឹងខ្ញុំអំពីដំណើរប្រាក់ចំណាយចំណូលឡើយមានតែអ្នករាល់គ្នាប៉ុណ្ណោះ បាត់កាលខ្ញុំខ្វះខាតនៅទេសាឡូនីកនោះនៅរដ្ឋគ្នាបានផ្ញើទៅជួយខ្ញុំម្ដងពីរផងពីរដងផងមិនមែនថាខ្ញុំរួចចង់បានទៀតទេខ្ញុំរួចតែផលដែលចម្រើនប្រយោជន៍ដល់អ្នករដ្ឋគ្នាវិញអរគុណព្រះបងប្អូនបាននៅទីនេះពួកជំនុំហ្វីលីបបានជួយថាវិការដល់លោកប៉ូលនៅពេលដែលពួកជំនុំឯទៀតមិនបានជួយដល់គាត់ គាត់មិនប្រកាសដំណឹងល្អតែពួកជំនុំនៅហ្វីលីបណាបងប្អូនដឹងហើយថាគាត់បានប្រកាសដំណឹងល្អមុនដំបូងនៅខេត្តកាឡាទីមានក្រុមជំនុំជាច្រើនដែលនៅឯកាឡាទីហើយក្រុមជំនុំនៅទីនោះអត់បានចំណាយចំណូលជាមួយលោកប៉ូលទេអត់បានជួយដល់លោកប៉ូលប៉ុន្តែលោកប៉ូលបានរំលឹកបានរំលឹកបាននិយាយថា និយាយប្រាប់ពួកជំនុំដល់ហ្វីលីបថាគ្មានពួកជំនុំណាបន្តគ្មានពួកជំនុំណាបន្តជួយដូចជាពួកជំនុំហ្វីលីបទេពួកជំនុំហ្វីលីបជួយម្ដងហើយជួយម្ដងទៀតនៅក្នុងខនេះប្រាប់ថាម្ដងឬពីរដងប៉ុន្តែបងប្អូនមើលភាសាអង់គ្លេសប្រាប់ថានៅតែបន្តជួយម្ដងហើយម្ដងទៀតហើយនៅតែបន្តជួយបើគេមានមួយរយៈគេភ្លេចជួយប៉ុន្តែគេបាននឹកឃើញឡើងវិញ ក៏មានប្រសាទថាគាត់មានអំណរជាខ្លាំងដោយគេនឹកឃើញឡើងវិញ
Nè rõ phía nâng đọc chứ ông chứ nít bật tay vô ở các miền. Cái thắng bảo phía ọt miền là ọt cá bạn chứ kia ọt ai chui gặp bạn. Bọn tay bên nít gọt miền ọt cá. Hay cái miền ọt cá hay cái bàn chui. Hay cái bàn nhà đồng vai tôi chui đó lọc lọc bóng tam tam rìa ai ba pro đi nữa. Ô khôn pro ăn. Anh lâu. Dân mơ nào tì nì. Bố chúm nông ní bằng to chui hơi chui tiền. Mà nế. Mà bố đôi dân đó hả dân. Bê khá dân thắng xong dân chui sọc mái dân. Chui ta xong thì hỏi bán xong xa la bởi chung với ai kia bán. Mà chui tiền đây. Tăng bì dân chui ta bông là hốt máu. Nâu thì chui là hốt. Dân ngọt ai dân chọc chui. Dân chọc chọc đó là chọc máu. Vì bố sẽ cái đây bảo ca đầu tiên đúng. Ở dân chui. Mà nế. Tôi chạy dân nâu ta bằng to chui. Mình mang xâm ra ta đồng bài bê xe cả cám. Vẫn tại xong bài chui nó sợ khóa. Dân nâu ta bằng to chui. Vì bố khóa khát nâu tiên nông. Hai dân đăng xe cái đây khóa khát. Rồi bỏ con kê hai dân miền bằng non chăm chui kê. Ô quân pro ăn. Đôi chạy dân thơi tha bố miền hai. Bố miền hai nâng miền xe cái đây ông nó. Đòi bán tự tu là ông nâu xâm ra bê xe cả cám ni. Ông nói rồi bọc phong dân, bọc ôn phuốc lơn bì tổng đo bê xa cả chuẩn. Cứ tổng đo bà hà là tây nền bè thảm tiền. Bọc ôn đất chăm bì lộc bò bàn rây ông kia lôi bì krom chân nông. Đà lộc tổng bà kà nông nâng ô đà mây chui đò của krom chân nông. Nào tì krom chân rôn xa lâm đại khoạc hà thế. Lộc bàn miền bà xa tha ảo trúc nhiệt vơ tam xâm ra chết chó. Mình mê đòi sáy, rưu đòi bụng khom lai. Vì bố bắt bệnh truông sẵn lãnh đòi nè nà đại thoái đòi ổng. Ổng nọ. Hay truông ai nâng phố ở cục tiên bà côn chùm ràm đòi nè rạc nè. Bà giao ở miên tiên ổ cục tròn chế. Chế nịch. Đàm bay nâng chùm ràm lãng khang ai ca lô cục chùm phụ. Vòng ổng cả nà dân thoái bóng chùm ràm thuân thiên ở dân. Rang chấm rán pro po ở dân. Ở dân miền trục rán xâm rạp nâng chuối tiền. Về đại bóng ôn chuối. Vừa chạy ta miền. Đôi chế phào tất đại bóng hồ mọc. Hay dân miền chuối to ta tiền. Chạy ta bóng to chuối to ta tiền. Ô con pro ăn. Hay đọc nông. Mình ta bóng nào sao. Nẹ đại bàn ta tu lông vai. Đôi chế phua chùm nông. Nào tì krong Jerusalem chùm non đám. Kế có bát át tì than. Ở nẹ rọt nha đào xì kê xà lãnh. Đói bước bệnh côn này bệnh đó lơ lúc đã sẵn thật lơ nè rọc nè. Ô kê bà ô bệnh côn đó bỏ ăn. Đói bước ổng nào tiên đó ruột thay cùng bạn. Bác ô. Kê ô côn đó bệnh. Xâm rắc ổng nào đã bàn chui tàu kê. Bác ôn bê đại dân chui đó bê sẽ cả chuẩn kê ạ tích thà nào dư. Hay. Hãy mình ta bằng nọc sao kì ô côn đọt bệnh kì ạ tích than xâm rạp dân đại bản chúi. Mình ta bằng nọc sao kì ô côn đọt bệnh ổng, đọt bệnh Yêu Kri, đọt bệnh đại bản chất, đại bản bệnh tiên ổng nào tiên, đọt thông, màu dân, đọt rốt khai phùm bàn, tạm rồi dẹp bệnh Yêu Kri. Bệnh Yêu Kri chỉ ổng nào tiên để mong bệnh bệnh, đọc bệnh mình chúi xong rồi dân. Nên chỉ ổng nào tiên đọt thông đẹp, đại bệnh tiên mọc đọt dân. Bọn ôn ổng nào xâm rạp chui bê xa cả chuồn rộ bọc hòn dân. Chia ca rùng lực rộ bọc dân bì bạc kì. Đó chỉ ổng nào tiên đó thông ổng thật. Đó rộ khai bóng. Bông bàn rộ bọc bạc. Mọc đó dân rộ thịa. Ta chỉ phụ chùm nông pro ăn. Chỗ thơ ổng nào xâm rạp bê xa cả chuồn ni. Chỉ ổng nào đó thông ổng thật. Ta dân mình. Đã dân mình khóa biệt. Ô quân pro ăn. Sốp ra mình chạc luôn pro tiên pro phố. Hai dân nâng. Dân nâng viên cao vị thi mùi tiết. Hai xong át tích thàn. Mà chọc cho mùi nhau một tích. Pro mình chạc cho bà con. Pro ngay con ô quân pro ăn. Ô quân pro ăn xâm rạp. Krom chân nông nâu tì krom Philip. Krom chân nông nâu sâu của Macedon. Đã kê. Kê bàn pro quân luôn kê tàu chung phố pre chìa môn. Hai kê bàn pro quân luôn kê tàu chung phố nè bòm ra pre. Kê bàn chui. Pi sẽ kê đây cũng xót rồi bọc phong kê. Kê bàn chui bòm bênh sẽ kê đây trao ca. Đó nè bòm ra rồi bọc phong pro ăn.
đại ban mầm ra phong nâu cà lai xem xem hai đôi chia lộc phô đại ban nâu ti không khen cái ban nhà ông nói sầm rạp chuối đọt bê sạc chuẩn sông phong trong ban chuối tụ bằng công dân trong ngoài trạp tam của chùm nông mà nâu ti trong phí lịp ní ở tụ bằng công dân nhóm nâu ta bần to chuối bằng bênh sạc đầy trâu ca nếp bằng ra phong sạc đầy trâu ca bê sạc chuẩn hai con nào ta bằng to chui mà đoàn hai mà đoàn tiết đảm bảo dân trong bàn bàn tật tu o tiền prepo để mà ông pi pro an cả o precon để mà ông pi pro an đại niệm bẩm ra pro an o con đọc pre hai nâng o con đọc ông nào tiền rồi bỏ phòng pre đọc ruột khai của bàn tam về địa pre kri jesu o precon pro an bạch quân đăng tha ca đã tu bổng công dân trong bàn quay tàu phong chỉ ca đã tu bổng công bàn quay lực cách thân niệm phong đời xa trọc xâm bạc hay nên bệnh phố đã phong phát tiên và tu bổng công dân trong ở tu bổng công dân trong nào ta bằng to chui con trô chui bằng bệnh sẽ gây trâu ca xâm rạp bê sẽ cả cảm lợi bị phục lâu xâm rạp ca nghe phong trong chung nông nằm bọn hay cũng trúc tiên lại đại អរគុណទ្រង់សូមឲ្យព្រះបន្ទូលថ្ងៃនេះបានទីតាទឿនចិត្តយើងខ្ញុំឲ្យយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបានមានចិត្តសទ្ធាដូចជាពួកជំនុំនៅទីក្រុងហ្វីលីបអរគុណព្រះអង្គគុណទូសូមនៅក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនអរគុណព្រះអង្គអាមែនឥឡូវខ្ញុំសូម